Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Сайыҥҥы халаан таарыйбыт Өймөкөөн улууһун аҕам саастаахтара Дьокуускайга доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Сунтаарга Сиэйэҕэ Тойбохой федеральнай суолугар аспааллааһын үлэтэ ыытыллар. Ону кытта Кэмпэндээйи суолугар улахан харыйалаах муостата оҥоһуллар. Таатта улууһун киинигэр дьоҕус зоопарк үлэлээтэ. Бу туһунан устар бөлөхпүт сюжетын көрүөхпүт. Өймөкөөн уонна Абый оройуонугар сайыҥҥы халаан кэннэ чөлүгэр түһэрии үлэтэ тиһигин быспакка салҕанар, олохтоохтор биир кэмнээх материальнай көмөҕө сайабылыанньа суруйаллар. Итинтэн бүгүҥҥү туругунан 60 бырыһыаныгар эппиэт бэрилиннэ. Өймөкөөн оройуонугар суһал штаб тутуу матырыйаалын тиксэрэр, миэстэтигэр биригээдэлэр үлэлииллэр. Өймөкөөн улууһугар оройуоннартан ыытыллыбыт биригээдэлэр күүскэ үлэлии сылдьаллар диэххэ наада. Бу муосталарын көтүрэн, эмсэҕэлээбит дьиэлэргэ көмө оҥороллоругар эрдэ барбыт стройматериаллар уже дьоннор ылан оҥосто сылдьаллар диэххэ наада уонна бу билигин эмиэ эбии баран эрэллэр. Ону таһынан бу Абый улууһугар бары билэрбит курдук ыарахан логистикалаах райоҥҥа стройматериалы хайдах тириэрдэбит диэн боппуруоска бу решение ылыллан сөмөлүөтүнэн илдьиэхтээхпит. Бу нэдиэлэҕэ икки рейс оҥоһуллуохтаах уонна бу эмсэҕэлээбит дьоннорго бу стройматериаллар тиийиэхтээхтэр диэн. Оттон Өймөкөөн улууһун аҕам саастаахтара Дьокуускайга доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи реабилитациялыыр кииҥҥэ алта киһи киирэн, араас өрүттээх көмө оҥоһуллар. Сарсыарда тоҕустан эмтиир физкультура дьарыктарыгар уонна массажка сылдьаллар. Итиэннэ араас аппарааттарга көрдөрөллөр, эмтэтэллэр, психологы кытта кэпсэтэллэр. Күҥҥэ түөттэ иҥэмтиэлээхтик аһыыллар, култуурунай, маассабай тэрээһиннэргэ кытталлар. Биһи кииммитигэр Өймөкөөнтөн түөрт киһи уонна Хара Тумултан икки киһи реабилитация ааһааччылар. Кинилэргэ биһи комплекснай реабилитацияны ыытабыт, уонна социальная реабилитацияны эмиэ. В основном давлениелаахтар, хроническое заболеваниелаахтар, онно травмалаахтар. Өймөкөөн управление соцзащитатынан биһиэхэ кэлэллэр, испииһэгинэн отдельно киирэллэр. Саха сиригэр ааспыт сууккаҕа биэс саҥа ойуур баһаарын Бүлүү, Үөһээ Дьааҥы, Ньурба уонна Өлүөхүмэ оройуоннарыгар буллулар. Үөһээ Дьааҥыга Эдьигээҥҥэ уонна Усуйаанаҕа уон уот туруута бохсулунна. Бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 82 281 гектар иэннээх сиргэ 48 баһаар бэлиэтэнэр. Миэстэтигэр уоту бохсууга 262 киһи үлэлиир. Баһаартан сэрэхтээх кэм саҕаланыаҕыттан 449 уот туруутун умуруордулар. 65 буруйдааҕы быһаардылар, айылҕаҕа сылдьыы быраабылатын кэһиигэ боротокуоллары толордулар. Сонуну салгыыбын балаҕан ыйыгар ытыллыахтаах үбүлүөйдээх Илиҥҥи экономическай форум дьыалабыай программата таҕыста. Быйылгы тэрээһини Росконгресс пуондата Уһук Илин эйэ уонна сайдыы туһугар бииргэ үлэлэһии диэн бачыымынан ыытыа. Форум алта блогунан арахсан тэриллиэ, сүрүн болҕомто патриотическай иитии көмөтүнэн киһи хапытаалын сайдыытыгар итиэннэ экономикаҕа ыччаты уонна аҕам саастаах көлүөнэни угуйууга ууруллуо. Норуоттар икки ардынааҕы бииргэ үлэлэһиини, табыгастаах куорат эйгэтин тэрийиини, креативнай индустрия сайдыытын уонна да атын сытыы боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ. Быйыл Сунтаарга Сиэйэҕэ Тойбохой федеральнай суолугар аспааллааһын үлэтэ ыытыллар, ону кытта Кэмпэндээйи суолугар улахан харыйалаах муостата оҥоһуллар. Кэмпэндээйилиир суолга үс үрэҕи туораан тиийэҕин. Ааттара Куччугуй, Орто, Улахан Харыйалаах диэннэр. Былырыын Орто Харыйалаах муостата тутуллубута, быйыл Улахан Харыйалаах оҥоһуллан бүтэрэ аҕыйах хонук хаалла. Тутууну «Строймост» тэрилтэ ылсан үлэлиир. Основные работы закончены по мосту. Сейчас осталось обустройство, установка дорожных знаков, укрепление земполотна посевом трав. У нас бригада из 15 человек. В принципе, погода дала работать. Все, все в порядке, все получилось. Муоста тутуута кулун тутартан саҕаламмыта. 42 метрэ уһуннаах тимир оҥоһуулаах муоста олус бөҕө-таҕа көрүҥнээх. Кэлии үлэһиттэр үлэ үмүрүйэн эрэр диэн олус үөрэллэр. Тутууларын бигэргэтэ биһиги тимир көлөбүтүн биир бастакыннан аһардан көрдүлэр. Ваша машина первый раз мы отпустили. Для нас тоже праздник, это для вас тоже праздник. Такой праздник иногда бывает. Как хорошо. Спасибо вам. Откуда вообще? Мы из Узбекистана. Үлэһиттэр үксүлэрэ Кыргызстантан, Узбекистантан кэлэ сылдьаллар. Арай биир хаха уолун көрсөн кэпсэттим. Үлэлэй үчүгэйдик барар. Бу уже турар. Мастата инженер лабораммын. Проверяю отбор. которые собираю из бет... обычно из бетона. Үлэһиттэр олорор, үлэлиир условиялара барыта баар. Аҥардас аһыыр сирдэрэ бэйэтэ кафе курдук. Сегодня плов на меню. Ребята. Уже давно, да, поваром А, уже шестой лет строймосту работаю. Вкусно готовите? Очень даже вкусно. Все довольны. Ну, говорят же, когда сытый, хорошо работает. Соторунан саҥа муоста аһыллыаҕа, айан суола өссө тупсуоҕа. Биһи бастыгынан туораатыбыт диэххэ. Ол үчүгэй хаачыстыбалаах быһыылаах ото бу күннэргэ арыйыахтаахтар. Кэппэндээйи олохтоохтор отонна Унтаарбыт ыалдьыттар абырыһыныыктар. Сир кырсын алдьатар, ол эбэтэр маһы кэрдэр үлэни толоро буоллаххына, хайаан даҕаны сири дойдуну чөлүгэр түһэрэр туһуттан мас олордуохтааххын. Онуоха строй мост тэриттэ 1500 үнүгэһи олордуохтаах. Тыһыынчаны олотто, аны биэс сүүһэ хаалла. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Кэмпэндээйи нэһилиэгэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка туттарсыы бастакы түмүгүнэн 500-тэн тахса абитуриент үөрэххэ киирдэ. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Үрдүк үөрэххэ туттарсааччыга билигин бырааба көҥүлэ элбэх, докумуоннарын биэс үөрэхтэн талбытыгар ыытар, куйаар ситиминэн төгүрүк суукка хайа да чааһыгар тиксэрэр. Ол оннугар түмэр, мунньар үлэһиттэргэ икки бүк сыралаах уонна эппиэтинэстээх. Докумуон 60 бырыһыана судаарыстыбаны өҥө порталынан суккуллан, биир-биир сыныйан наардыыллар. Биир институппут үс үөрэҕи хайыр. Орто үөрэх, үрдүк үөрэх уонна магистратура. Үрдүк үөрэххэ бакалавриат алта направление бар. Архитектура, строительство, ТГВ, теплогазоснабжение, вентиляция, промышленное гражданское строительство и плюс отдельно деревянное домостроение. Онон университет иһинэн 12 институкка, биэс факультекка докумуоннары хомуйан, бастакы кэрчик түмүгэ чопчуланна. Барыта 596 киһи студент аатын сүгүөҕэ. Тус сыаллаах миэстэҕэ 234 киһи хабылынна. Ону таһынан байыаннай дьайыы кыттыылааҕа эбэтэр оҕото холбоон 187 киһи киирдэ. Өй-билии түһүлгэлэригэр олимпиадаларга кыайбыт уонна кэлим экзаменнарын 100 баалга суруйбут 29 ыччат быһааста. Атырдьах айын 5 чыһылатыгар дылы согласие на зачисление диэн диэни хомуйа олоробут. Ону госуслуга өҥөтүнэн туһанан туһаннаах сиргэ галочка тураран биэриэххэ эбэтэр манна главный учебный корпуска Кулаковского 42 кэлэн кумааҕыга толорон тутар хамыһыйаҕытыгар эмиэ туттарыаххытын сөп. Үгүс элбэх киһи медицина, педагогика, математика институттарыгар таласта. Омук тылын үөрэҕэр даҕаны кытаанах киирсии буолан, билиҥҥитэ 20 киһини ыллылар. Аны сүрүн түһүмэх түмүгэ бу нэдиэлэҕэ чуолкайданыаҕа. Элбэх индивидуальный достижениялаах буолуохтаах, элбэх баллаах буолуохтаах, ЕГЭ үчүгүйдүк туттарбыт буолуохтаах. Ону туох орто үөрэх кэнниттэн эмиэ кэлэллэр, конечно, ону эмиэ үчүгэй туттаран киирэллэр буонна СФУ экзаменнарын туттараннар. Университекка киирии иннэ-кэннэ дьэҥкирэн эрэр балаҕан ыйыттан манна 4 065 киһини бюджет суотугар уһуйуохтара. Маныаха специалитет уонна бакалавриат таһымнарыгар 25 тыһыынча сайабылыанньа туһуланна. Екатерина Мосова, Виктор Дичковскай, Чекускай. Дьокуускайга полевая кухня күрэх 11 төгүлүн ыытылынна. Быйылгы тэрээһин бу куонкуруһу көҕүлээбит телевидение ыытааччыта Александр Борисов төрөөбүтэ 65 сылыгар ананна. Бэстибээлгэ 10 хамаанда аһаҕас халлаан анныгар ас астааһыҥҥа күөн көрүстэ. Кыттааччылар Александр Борисов саха култууратыгар, булт үгэһигэр сүҥкэн кылаатын бэлиэтээтилэр. Тэрийээччилэр этэллэринэн эһиилгиттэн бэстибээли киин куорат дьаһалтата сүрүннүө. Онон хабаана кэҥээн, таһыма өссө үрдүө. Амма улууһун делегацията кэлэммит манна бу биһиги бары ытыктыыр суохтуур киһибит Александр Барыһап аатын үйэтитэн бу маннык хаһыс да төгүлүн ыытар фестивальга бастакытын кэлэн кытынныбыт. Манна бу хас даҕаны команда кэлэн кыттыыны ыла сылдьар биһигини үөрдэр уолан инникитин дөссө элбэх команда кыттыаҕа диэммит бигэрэллээхпит. Тэрээһин өттө үчүгэй, үрдүк таһаарыылаах, бэлэмнээхтэрэ көстөр. Онон бу кэлэн кыттыбыт командаларга дөссө төгүл биһи махтаныахпытын баҕарабыт. Онон маннык курдук тэрээһин өссө биһиги республикабытыгар бу бу тэрээһин дөссө да киэнник хабааннахтык улаата кэҥии турду диэн баҕа санаабын этэбит. Дьокуускайга сайыҥҥы арт-бэстибээл саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ уруһуйдьуттар, дизайнердар, архитектордар уонна ким баҕалаах кыттар. Бэстибээл программата ый устата үлэлиир. Ол чэрчитинэн араас хабааннаах маастар-кылаастар, лиэксийэлэр уонна көрсүһүүлэр ыытыллыахтара. Итиэннэ атын куораттартан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлэллэрэ күүтүллэр. Уруһуй искусствотынан киэҥ эйгэҕэ тарҕатар, көҕүлүүр соруктаах тэрээһин ый бүтүүтэ кыттааччылар үлэлэрин улахан быыстапкатынан түмүктэниэ. Бу именно художественность да нучугутахына сайдарын туһугар диэн оттон хөп бу олоххо диэххэ хөп бу тохсус чыһылаҕа буолуттаах эмиэ лекция онно мастер-класс буолуттаах ол онно улаана биһи Сочиттан буллаҕына именно улахан отон билиилээх худуоһунньугу ыҥырдыбыт Онон кини кэлэн эмиэ кыракый уруоктары биэриэхтээх Ону таһынан, ону таһынан буллаҕына отутус оскуолаҕа буллаҕына биһи мурал уруһуйдуохтаахпыт диэн эмиэ былааҥҥа турар. Таатта улууһун киинигэр Дьоҕус зоопарка үлэлээтэ, сонун сүүрээни оҕо аймах биһирээтэ. Манна устар бөлөхпүт сырытта. Ытык Күөлбүт килбэйэр киинигэр страус, павлин курдук харахтаан көрө илик дьикти кыылларбыт барааннары, индюктары саһыл оҕотун кытта ыаллаһан олороллор. Валентин Вячеславович өссө былырыын соҕурууттан үлэһэн, түү мээчик курдук быыкаайык страустары аҕалан манна кыстатан, сыл устата биэбэйдээн улаатыннаран билигин бу баччаҕа тиийэ адаарыһа улааппыттар. Астара диэн основной бастыга ингредиеннэринэ бытаххай ханан ыһыллар индивидуальный, онтон улааттылар да харазы кукурузанан. Онно уу наар уу иһэллэр. Онно көрүү харый наар ыраас тутаах диэхэ наада. Маны тэҥэ эмиэ кыраларыттан иитэр атыырдаах тыһы павлиннара улаатан бастакы сымыыттарын сымыыттаабыттар даҕаны тоҕо эрэ олох кыһамматылар диир Валентин Тарабукин. Бастакы сымыытын наадыйбат баһалаах онно. Атыыра наоборот кыраһыабай маннык гынар эбит. Сарсыарда эрдэ баай гынар. Ону дьон кэлиитэ төрүт көрдөрбөт. Бу эмиэ пааралар. Пааралар. Аттынааҕы кыра хоско хомяк, ежик, куобахчаан, черепахалар бааллар. Кыыллары бээтинсэҕэ уонна өрөбүл күннэргэ кэлэн көрүөххэ сөп. Валентин Вячеславович бу дьоҕус зоопаркатын кыылларын кыралаан элбэтэр санаалаах. Павлины көрдүм, интриһэргээн уонна страусы. Барааннары аһаттым, бүгүн төрөөбүт күҥҥэ кэллим манна развлекательный центр баар эбит, батуттаах, горкалаах игин. Бу курдук биэс сааһын туолбут Евушка ыалдьыттара сонун кыыллары көрөн, аһатан, таарыччы оонньоон, көрүлээн, умнуллубат үтүө күнү атаардылар. Жанна, Амирхан Бурмистровтар, Таатта. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.